chupar el palo, panda! ¿Qué panda? ¡El pinche Dragón! ¡Qué asco de lucha! Ándale, güey, desquita los 3 pesos que te van a pagar. Mira, fue ese güey, fue ese güey. Fue él, ¿no? Mira, fue ese. ¡Anda! ¿Te digo culo, te lo agarro? ¡Que suene! ¡Cállese, cabrón! ¡Dale, síguele del ridículo! ¡Que se suban los niños, mejor! Ahora sí, güey. ¡Cállese, güey! Mira, panda, allá, güey. ¡Ay, cabrón! Súbete, güey, súbete. Mejor hubiera empezado la lucha a las 9. Súbete. ¡Cállese, güey! Ese güey se les cayó en la cuna. ¡Ay, güey! ¡Ahí anda la de los goles y me deben, güey! ¡Hijo de su pinche madre! ¿Qué van a hacer, güey? ¡Chinguen a su madre! ¡Ah! ¡Pinche referee! ¡Ah! Ahí sigo sin entrenar.
¡Cállese, güey! ¡Otra! ¡Arriba, señores! ¡Arriba! ¡Échale! ¡Chinga! ¡Uno por uno! ¡Ahí te voy! ¡Ahí te voy, la chingona! Ganador de esta lucha, Kille. No, dice Panda que no. Mano a mano.